Curious King, Richard Bumflix, Jammy Wood. I say it is what it is, and then it does what it does. Spread the love, but don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Officer, wah happen? How yuh a deal wid mi son so? Is what happen? Yuh know seh a pon di beach mi find di bwoy a gwaan wid a bag a tings. And mi couldn't even carry him down a station. A true mi know yuh, and a long time mi know yuh. And mi know yuh personally too. Alright, alright, officer. Mek him go in and mek mi hear talk. Oliver, go inside. Yuh see dem behaviour deh? Yuh need fi control him. Else a down a dialysis or down a one a dem funeral place dem a go. A down deh yuh probably haffi go pick him up. True mi know yuh, yuh know, Stacy. But mi nuh carry him go down a station now. Hey, bwoy up a beach a thief off di people dem tings when him see dem and a bad up di people dem up deh. Mi nuh beat my pickney, and a so mi deal wid him. Mi nuh beat him like none at all. Mi mek him do anything weh him waan do. Yeah. That is the reason he's like that. And that is the reason why nuff youth in Jamaica is like that. Dem nuh have a right mother, right mother round dem fi tek care a dem and guide dem. Yuh see mi? So everything him do, yuh put up to it. But di next time mi a tell yuh, Stacy, mi nah carry him come yah come gi yuh, yuh know, Stacy. Mi a tell yuh, yuh know. Yuh probably haffi go hate mi after that, and probably nuh waan gi mi nothing again. Nuh talk to him, a pickney doh. So, when mi go in, mi talk to him, and then mi and yuh link up, and yuh know how it go. So yuh gwaan, yuh know. Mi know how yuh think a mi. But anyways, mi a run go down a station, seen? Cause we have a lot more mission, but talk to him, cause I don't waan mek yuh haffi carry him go down deh, so go haffi put him down, yuh know. Oliver, baby. Yes, mommy. Yuh know wah yuh go out a di beach fah, yuh know. Yuh know exactly wah yuh go out a di beach fah today. How yuh fi go out a di beach and mek police a come yah come seh all type a tings bout yuh? But mommy, mi did a run from him, yuh know. Mommy, mi like di tattoo weh deh pon yuh foot, yuh know. Yuh like di tattoo weh deh pon mi foot? Yes, mommy. Oh. Mi like one bleach out like yuh and brown. Yeah? Of course. Mi waan brown too, yuh know. Alright, nuh worry yuhself. Hear wah a go gwaan. 1 year time. Mi waan yuh go down a shop go get something fi mi, cause mi need fi cook something later fi yuh eat. But ma, mi belly a hurt mi. All of a sudden yuh belly start hurt yuh. Anyway, mi thirsty and mi a go get one Pepsi. So can you buy iCool for me, please? Okay, mi wi go down deh and go buy two drinks. Anyway, when mi gone, if yuh hungry, see some bulla down over deh, so look inna di bag. Oh. Yes, yuh can gi yuh friend piece. Yuh hear? Yeah. Nuh eat it now, yuh know. Put it down. Put it down. Nuh eat it now. Yuh nuh haffi eat it now. Mi a go get di drinks. Alright. Alright then. So mi soon come back. Mi a buy something. Alright. Hello? Serve! Ma, some belly a hurt mi still. Alright, come out, seh ting. Deh so inna forward back. Mommy! Yes? Weh yuh did deh? Mi go pon mi friend yard and come back. So weh yuh get all dem something yah from? Mommy, a buy, find 100 and mi buy dem. 100 dollar buy dem two something deh, likkle bwoy? A mi friend gi mi dem two bulla yah. Alright, come. Siddung. Weh yuh get dem something yah from? Weh yuh get money from fi buy bulla and what? Chocolate milk? 100 a mi find and mi buy dis. 100 dollar? Yeah, a mi go pon mi friend and mi friend gi mi dem two bulla yah. 100 dollar can't buy chocolate milk, but anyways, go fi yuh cup and mek mi drink some a it. But mi want it inna di box. Listen now, go fi di cup and don't inna no argument wid mi. Oh, Mommy, a mi. Go and get di cup. Alright. We a go see a who a run things today. Yuh seh yuh want it inna di what? Mi want it inna di box, Mommy. Mind mi nuh lef none inna it. But yuh can't do dat, Mommy. Likkle bwoy, mind mi nuh lef none inna it. Here. Yuh seh yuh grab di something from mi? Hold it. Yuh seh yuh fling di, alright. But mi girl yah gwaan so. Yuh too. Alright. Yuh know. See yuh drinks here. Thank you. You're welcome. A yuh one eat off all a di bulla dem? Mi? Ah, no, mi nuh touch none a dem. Weh yuh mean yuh nuh touch none a dem? Mi nuh touch none a dem. Mi nuh eat none all now. When mi a go weh, mi tell yuh seh fi tek piece and gi yuh friend piece. So yuh go lef, dat mean yuh lef some fi when di drinks come, nuh true? Yeah. But weh bulla deh? A so so bag mi see, wah happen? Mi nuh trouble no bulla. Weh yuh mean yuh nuh trouble no bulla? So yuh and yuh friend did deh here, a wah happen? Go a bathroom and come back and mi just siddung right yah so and go pon mi tablet. And wah happen? Mi nuh know wah happen. Mi just come back and mi don't even see him neither. So weh yuh a tell mi seh yuh friend tek it? A lie yuh a tell mi? Mi nah tell no lie. Massa, dis a serious. So, weh yuh friend deh? Mi nuh know him gone. Just come back and nuh see him. So if yuh nuh know which part di bulla deh, dat mean a him thief it. I don't know. Yuh see how long mi deh warn yuh bout dat likkle bwoy deh? Di likkle bwoy unruly, him nuh listen to him parents dem, and him thief. Look pon bulla. If him did beg yuh one, yuh coulda gi him. But him tek di whole a it, him unfair. Him is a likkle thief. Mi a come go dung. Look here. Come on. Cause wi deh go dung dung a him muma yard right now. Him mother buy back him bulla. And him muma fi buss him ass. Him too out a order, tek weh nuh give to him. Him is a thief. Fi thief him muma fi go buy back mi bulla dem gi him. Stacy! A who dat? Stay deh a ask a who dat. Mi come fi talk to yuh bout yuh likkle thiefing son. Weh yuh come bawl out mi name and a come talk bout mi son thief fah? Weh mi son come up come thief fi yuh? So yuh son nuh tell yuh wah him do? Yuh son did up a mi yard, right? Mi leave your son and my son, cause dem seh dem a friend. Mi nuh know what kinda friend dem deh my son a pick up, which mi warn him bout yuh son long time. When mi deh lef go a shop, mi lef bulla pon di table, right? Mi tell my son seh fi gi fi yuh son piece. When mi come back, there is no bulla, and yuh son disappear. Him nuh thief no bulla. Him nuh carry nothing come here. Mek mi tell yuh something. Mi nuh like thief. And mi nuh want yuh thiefing son come bruk out mi son, mek him come turn no criminal. Yuh likkle wanga belly, wanga gut son. So your son better than my son. So yuh a go seh, my son thief dis and my son thief dat. Listen to mi. Mi nuh inna foolishness wid unu, yuh know. Nuff a unu parents weh shield unu pickney. Unu belly a go bun unu. Yuh have a angel up a your house. Well, this is my angel. Come here, my baby. Yuh see him? Don't worry yuhself. Yuh likkle thiefing son. Him soon put yuh a prison or gunman soon kill him. Don't worry yuhself. Stay deh deh shield yuh pickney. Bredda, mi nuh want yuh bulla, bredda. Better yuh gwaan and come out a mi yard. Thief, him soon turn gunman too and carry gun pon yuh. Yuh, weh deh shield yuh pickney, people, unu a bunch of vagabond. I don't like unu. Pickney old criminal. Baby, ease up. Come here. Come here. Come here. Come here. Mi never thief no bulla. Come here, baby. Mi never thief no bulla. Done the bawling. Done the bawling. Stop the bawling. But dem come and tell lie pon mi. Mi know. Alright. Mi know, baby. Don't know. Wipe off your face. Wipe off your face. Wipe off your face. Wipe off your face. Mi never thief no bulla. Alright. Done now. Dem gone, yuh know. Stop yuh bawling, dem gone. Stop yuh bawling. Dem gone. So, yuh see dat likkle foolishness weh yuh carry come yah? Eh? Yuh coulda thief something bigger than a bulla, something with value. Yuh fi tek things with value, mi son. Mi nuh teach yuh these things. Eh? Yes, mommy. Yes, mommy. Next time, yuh tek something wid value like a 14 carat. Mommy, yuh never teach mi fi thief no chain nor carrot. What kinda carrot yuh want mi thief? Carrot inna fridge? But yuh nah hear. Thief nuh get no skill fi thief more than dem just thief. So what kinda carrot mi fi thief? Carrot inna fridge or carrot chain? Yeah, man. Fault line mi have any money. Fault line money. A fault line mi have. Come on, come here. Alright, watch this. Better seh yuh nuh get back no money. Seh, go on to yuh father, yeah. Hey, go on, yeah. Ah! Ah! Go on. Daddy! Ah! Him buss mi head! Him buss mi head! Mommy! Hey, so what happened? Buss up one bwoy deh pon di road. A lie? Yeah? Yeah, mi and him a play spanzy. And true mi have 40 line inna him money. Him a tell mi seh a 20 line mi have inna him money. Yeah? And him fist inna mi belly. Same time mi just run and tek up him money and buss up mi. Mek him haffi run go up a him father. Yeah? Him run gone up a him father. Yeah. Big time. So mi nuh know if him a come down yah. Calm down. Calm down. Wah mi tell yuh seh, yuh nuh fi mek nobody beat yuh a road, so yuh did a good job. Yuh hear mi seh? Yes, mommy. Go and go drink some water. Serious. Bwoy, yeah. Yo, weh di likkle bwoy deh, weh him deh? Him in there as well. I waan see di likkle bwoy buss up mi son head, yuh know. Listen to mi. See seh yuh son bigger than him. Yuh nuh see dat? So wah yuh a tell mi, seh him fi buss up him head? Mi nah seh him fi buss up him head, but yuh nuh see yuh son bigger than my son. My son a just 10, yuh know, your son look like him about 20. Likkle bwoy haffi defend himself. Seh if him never was one likkle bwoy. Mek mi tell yuh dis, man. Mi nuh ramp wid my pickney dem, yuh know. Yuh hear mi tell unu? Mi nuh ramp wid my pickney dem. Yuh son unfair. Yuh hear mi seh? So wah yuh waan come do? Yuh waan come beat back di likkle bwoy or something? Listen mi, yuh must feel like seh fi him father is a normal person. Wah yuh waan do? Beat mi and di likkle bwoy? A dat yuh come fi do? Next time wi deh, man. No. Yuh hear mi tell unu? I seh next time when it happen again, mi nuh even a go come to unu. Yuh hear mi seh? Just level it right deh so, man. It's not a level, yuh know, yuh must feel like seh him father is a normal person. Come on. Lucky. Fix dem business, 'cause dat mi teach yuh. Business weh nobody waan see. Yes, ma'am. Dem alright. Yeah. Tired a dis though, wi soon leave di place still. Boss man rich again, boss. Last man rich again, come. So easy man hold yuh, likkle bwoy. Seh yuh buss up man son wi head weh day. Watch out, yuh know. Old bwoy, yuh feel like yuh can do mi. Man a wicked man. I seh mi buss up yuh son head. Oh bwoy. Mommy! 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 Is what happen to yuh? Is what happen? Mommy. Eh? Tek time. Tell mi what happen. What happen? Mi siddung up di road pon di stump and mi see di man come. Tek time now. Calm down, mi baby. Tek time and explain yuhself properly. And mi siddung pon di stump and di man come. And mi see him and mi seh, "Old man, yuh cyaan do mi nothing, mi a wicked man." And same time, mi seh, "Dat's why mi buss up yuh son head." And same time, di man drape mi up and start conk mi and kick mi up. Alright, just done di bawling now. Stop di bawling. Mommy. Mi a go call yuh father and mek yuh father deal wid dis, because obviously a badness di man did a prove. A badness him a deal wid, because him come up here and mi talk to him already and di man still see yuh out a road and deal wid yuh like dis. Stop di bawling. Stop, alright. Done. Tek time. Yuh hear mi, baby? Go and go change. No, go bathe. Alright, mommy. And nuh bother go back out deh fi yuh side here. Yes, mommy. Yeah. Wah yuh a seh? Listen, mi man, tek time talk, mek mi hear wah yuh deh seh. Mek mi hear wah yuh a seh plain. Yuh just a yabba, yabba, yabba yuh mouth. Kick who fa son? Yuh mussi mad, man. Mi deh pon mi way right now. Mussi mad, kick my son weh mi work hard fi get. Miss, yuh know Juta? No. One Rasta man, tall, black, tough, crusty man. Mi nuh know if a di person weh mi know yuh a talk, yuh know. But mi know one kinda tall, big, crusty man, but maybe a nuh di same. No, mi nuh think seh mi know him. Mi nuh know him. Him voice coarse. Look here, yuh see inna dat area here? Mi nuh want nobody ask mi bout nobody. Mi nah gi out no information bout nobody fi nobody come kill mi. Mi nuh know him. Nobody, mi nuh give nobody. If yuh want come kill mi, come kill mi. Oliver! Yes, Daddy? Come here, come to mi. Mi a come. Wah happen today wid di Rasta? Mi deh up di road wid di Rasta man, and di man come and kick mi inna mi batty and cut mi up. Kick yuh inna wah? Inna mi bottom, and cut mi up inna mi head. Weh yuh mother deh? Weh yuh mother? Call yuh mother. Mommy, mi a call yuh. How yuh fi mek youth lef outta di yard? Weh yuh did deh? Dat him gone pon di road and get kick. Weh mi did deh? Mi did a sleep. Mi never know when him gone. A sleep mi a sleep. And a nuh mi mek di man kick him up. Yuh forgot? A di man pickney and him a play and it reach to a fight. And him buss up him head. Yuh forgot? Yuh a seh mi mek di man buss up him head. A yuh mek dis a happen, yuh know, cause yuh lef dis likkle bwoy pon mi and yuh don't even think about dat. Yuh a tell mi, mi, mi. Everything is mi. Nuh worry yuhself still. Listen mi, man. Mi deh pon di road a crush a crime. Cause yuh see when mi pick up woman like unu, wi haffi rob and thief. Because unu nuh waan work. Yuh just have di youth, because di big old tough crusty Rasta man lick my. Mi seh, when I find him, man, a which foot him use, by di way? Cause when I find him, a gwine shot him inna him foot. Weh yuh and mi son have dat seh kick him? Man, move fi yah so, man. Eh? Before yuh discipline di youth, pop a piece a switch and whap him, yuh kick him and kick him all inna him way. Go like, yo, yuh know wah gwaan. Yo, yo, easy, man. Mi seh, which foot yuh use? Call di ambulance. Mi a go downtown now. Yuh hear wah mi seh? And remember, mi a give yuh a warning. Mi nuh waan hear seh yuh and nobody pickney inna no problem, cause mi nuh like problem. Stay inna di yard. Yuh love too much company. Mi nuh waan hear seh yuh and dat deh likkle thiefing bwoy deh down a Stacy mix up, meet up, or buck up. Yes, mommy. Don't leave outta di yard. Stop di heap a friend friend dem. Too much friend nuh good. Yuh waan turn good fi nothing? Mi nuh waan no good fi nothing, son. Mi leave some money inna di house, and mi nuh waan nobody trouble it. Yuh hear mi? Nuh trouble it. And nuh mek nobody come yah come go inna di house go tek out di money weh mi put in deh. Yuh hear wah mi seh? Yeah. Yuh hear? Stay inna di yard and behave yuhself. Yo, Greg! Yo! Wah a gwaan? Mum seh mi nuh fi deal wid yuh, yuh know. Greg, if yuh memba seh a childhood days yuh a come from, infant stage, yuh know, yuh cyaan mek two bulla mess up di link weh mi and yuh have, yuh know. Mi and yuh a so, yuh know, youth. So weh yuh seh? Mi nuh fi deal wid yuh or wah? Yuh style mi, youth. Yuh style mi. Yeah, dawg, mi and yuh a G again. Yuh style mi. Mi nuh style, bredda, two bulla, dawg, so nuh have nothing in deh fi eat, Greg? Yeah, man. Forward, come go look wah in deh. Oh, mommy. What, baby? This is my fine. Wow. Okay. A lie. Mek mi see it. Wait nuh, mommy. Mek mi see it. No, likkle bwoy, gi mi dis. A weh dem yuh find? US? Mommy, how yuh fi tek weh all a mi money weh mi find? Jesus Christ, likkle bwoy, yuh did a good job. Mommy, yuh haffi gi mi some. No, man, baby. Mommy, hold on, hold on. A nuh find, find. Likkle bwoy, easy. Don't worry yuhself. Mommy got this here. So, mommy, weh yuh hide di money fah? Likkle bwoy, mi haffi put up di money up, so tomorrow mi deal wid dis. Suppose somebody come dung yah and seh dem want back dem money now. Memba seh a thief mi thief yuh money, yuh know. A yuh tell mi seh fi thief. Mek sure, yuh know, 'cause mi want yuh fi buy a PS4. Nuh worry yuhself. Tomorrow sort out di money ting. Yuh a likkle bwoy, leave all money problems. But mommy, a my money weh mi find. I done talk to yuh. Bwoy. Yeah. Jesus Christ. A weh mi money deh? Greg! Greg! Wah da likkle bwoy yah love walk bout so, man? Hello? Yeah. Yuh nuh hear mi a call yuh phone? Wah mek yuh nah answer yuh phone? Nothing. Wah yuh mean nothing? Likkle bwoy, weh yuh come outta di yard fah? Come outta yard. Wah yuh mean yuh nuh come out? A mi friend. Wah yuh seh? A mi friend mi go link. Yuh go link yuh friend? Yeah. And mi leave di money inna him house and come back and nuh see it. Wah happen to it? A mi and him did up deh, though. So yuh think seh mi nuh know seh yuh and him did up deh? Weh di money weh mi lef pon di table? Mi never trouble it. Yuh nuh trouble it? No. Okay, well, mi and yuh haffi go sort out dat. Come inna yard. Alright. Alright, mek sure, mi a wait pon yuh, yuh know, mek sure seh yuh come inna yard, yuh hear mi? Alright. Okay. Yes. Officer Gordon, a Pansy. Yuh have any time weh, yuh know, spare time weh yuh can come meet mi round a mi yard? A something mi waan talk to yuh bout. Mi nuh really waan tell yuh pon di phone, yuh understand? Alright, weh yuh seh, yuh can come? Yuh mean which Pansy? Pansy weh live round a Blue Garden deh so? Yes, alright. Alright, alright. Yeah, man, thanks. Yuh nuh listen, yuh nuh know when yuh listen, yuh nuh have no ears. Eh? Yuh nah listen, man. Yuh ears too hard. Yuh fi listen when people talk to yuh. So wah yuh seh a gwaan now? Mi have mi money put down inna mi house. And him have one thiefing friend live down di road, come up yah come thief mi money. Wah mi must do bout it, because mi need it back. So how far him live? Him nuh live too far from yah so, yuh know. Yuh nuh haffi drive though. Yuh nuh haffi drive, a walking distance. Him just live few house down deh so. Come show mi how him live. Come. Oh, dis one nuh far, yuh can walk. Yes. Police! Don't move. Don't move. Somebody send mi down here. Seh him thief some money. Mi don't thief no money. Listen to mi, get up. So how yuh know seh a him thief di money? Don't seh nothing. Stand up over here, sir. Yo, who yuh deal wid so, yuh? Stand up over here. Yuh mind yuh head, no, man. Stop it off. What is? Watch out now. Can lock him up, yuh know. And can lock yuh up too. Wah? Listen to mi now. Mi never did know bout dat money. Yuh mean yuh never did know bout dis money? So wah it a do here? I don't know. So wah it a do here? Now yuh and him live here? Mi don't live here. Yuh see him? Yuh need fi control him. Yuh hear? Yuh see part weh him a go down? It's not a good part. Yuh see him father? Mi off a him father. Mi nah go ketch him. yuh seh something again, mi a carry go down station. If yuh laugh wid mi again either, mek mi day. Listen, mek wi just hear what him saying. Mek mi day. And mek him talk, him is a police. Mek mi day. Mek him talk. Stand up here so. Listen to mi. Yuh see him father, him wanted fi couple murder and couple thiefing. And him look like him a go down him same path. Wi nuh fraid fi shoot him, yuh know. My baby father yuh talk bout? No, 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 nuh call him baby father name dem way deh, man. Hear mi a seh. Di lady out deh so, mek mi give back di lady her money. Mommy, yuh know seh mi nuh like police already, yuh know. Come on, man, yuh waste time now. Just control him, yuh hear? Control him. Mi search everywhere in deh, and mi nuh see no money. Yuh sure seh yuh see him tek it? Mi nuh see when him tek it. Bwoy, mi search everywhere. Yo, a him alone a go pon mi yard to mi son when mi nuh deh deh, yuh know. And him thief. Dat deh bwoy deh thief out milk out a coffee. Mi nuh want him a mi yard. And any day mi come a mi yard and come see him deh, unu nah like him, yuh know, mi waan know seh mi report him, yuh know. Bwoy, Pansy, mi wish mi coulda help yuh. But dat cyaan go a court. So a so my money a just go down di drain. Bwoy, mi search everywhere, as mi seh. Everywhere, spick and span. Come on, wi go up a yard and try see if wi can figure dis out. A him alone go a my yard when mi nuh deh deh, yuh know, and went up deh a play wid mi son. And him thief. If you are new to the channel, please make sure you subscribe. So wah gwaan, son? Nothing nah too gwaan, mi deh yah. See bwoy a get bigger now. Just yuh see yuh run up and down, and now yuh a big man a tek yuh own a drive come look fi yuh father. So how yuh and di girl dem? And di girl dem alright, man. Wi just a gwaan normal wid dem same way. It's a good principle still. But I know seh I send some money come gi di I dem, so mi know seh yuh nuh supposed to rally back so early. So wah deh pon yuh mind though? Cause something yuh come check mi bout. Weh yuh seh a gwaan? Right now, too way dis world a run, yuh know. It's a gun mi want, yuh know. Alright, let mi teach yuh something now. Di gun is destruction, yuh know what I mean? But if yuh want a gun, yuh go use it fi a positive mission. But be positive inna Babylon system. So if yuh want one gun, yuh turn a police or yuh turn a soldier. Better yuh turn a soldier still. Yuh know what I mean? Just study yuh book. Yuh know what I mean? That's it basically yuh have to do. Study yuh book, get yuh education, yuh know what I mean? And then yuh can become anything yuh want, yuh can get anything yuh want. Gun yuh want, yuh get gun. Yuh know what I mean? But a wah yuh go do wid it though? Hope seh yuh protect di people dem. Yuh know what I mean? That's true. Yuh can learn things and come teach di youths dem. So no matter inna Babylon system yuh learn, then yuh teach di youths dem. Nuh get caught up inna it, but yuh can learn weh dem a gwaan wid. Yuh know what I mean? Yeah, man. So, nuh put di likkle illegal gun pon yuh head. Yuh know what I'm saying? Go tek up a gun and now police shoot yuh down. Yuh gone. But picture if yuh can have a gun and walk up and down and drive up and down wid it. Yuh know what I mean? And yuh know seh a nuh fi high gun, it a fi protection, yuh protect di people dem. Yuh like a hero. Yuh know what I mean? Inna Babylon. Yuh see di people dem run up and down. Yuh nuh run up and down dem way deh and idle. Cause mi know seh yuh a militant youth, yuh know, not a football man seh yuh too play, yuh a serious youth. Yuh see, just like yuh father. Mi go go inna di army one at a time, yuh know. But yuh see, back inna di days, dem did waan tek some injection, and I nuh know injection wid nobody, yuh know what I mean? So mi a still a soldier within myself, yuh know what I mean? So, if yuh waan turn a soldier, then now, yuh can step to it if yuh really waan seh yuh want gun. But nuh tell mi seh yuh waan tek up one gun pon one side fi pose up pon yuh friend dem and then shoot up yuh family wid it, yuh know what I mean? If yuh get a gun, get a gun fi purpose. Yuh know what I mean? So yuh have do something sensible wid it. So yuh good advice from dat though? Yeah, man, mi deh yah a gwaan normal same way. Anyway, some apple deh pon di tree, when yuh done, yuh go pick some and carry some go gi yuh mother. Tell her seh mi call her and mi come check her. Yuh know what I mean? Yuh mother, yuh nuh feed dis morning, bwoy. Greg! Yes, ma'am. Weh yuh deh pon di roadside a do? Apple mi a come gi yuh. Fi mi? Mm-hmm. Yuh clean up di place from morning? Wah mi tell yuh fi do, yuh do it? No, mi nuh do it yet. Wah yuh mean yuh nuh? Come, mek mi talk to yuh father, cause mi cyaan tek problem. Mi need fi talk to yuh bout yuh son. Yeah. Mi tell him fi clean up di yard and him nah clean up di yard. Mi nuh know wah happen. Yuh need fi talk to him because him nah hear. Wah yuh nah do wid di yard, youth? So nuh gi mi nothing fi morning fi eat, den see mi a eat apple. Apple. Likkle bwoy, how much time mi fi tell yuh seh yuh fi stop tell lie? Tell lie. Mi tell yuh fi sweep up di yard, eh? And now mi come see yuh wid yuh father and di yard dirty. Why yuh never sweep up di yard first and den yuh go down a yuh father? 'Cause guess what, him come first, yuh know. And a matter of fact, why wi a talk to yuh and yuh a eat at di same time? Yuh nuh know seh yuh nuh fi eat and talk? Him not eat a consume. Likkle bwoy, shut up yuh mouth. Yuh not to eat and talk. Bad manners. Yuh nah hear, yuh nah hear people a chat to yuh, yuh chat and a nyam and a gwaan like yuh a idiot. Behave yuhself, and this, your mother is important to yuh, yuh know, man. And yuh see, honor your mother and father, so your days shall be long. Yuh know what I mean? So, yuh a mi son, but if yuh mother want beating, can beat yuh, yuh hear mi? So what yuh do? Just do di right thing. Yuh see yuh mother, yuh mother nah tell yuh wrong. Yuh get up inna di morning, try something inna yard. Yuh know what I mean? Nuh mek she haffi tell yuh. Because my time when yuh find joy fi do di work, yuh nuh haffi seem like work no more, it's enjoyment. So now, man, yuh all di plate fi wash, wash dem. Get yuhself energized, yuh know what I mean? 'Cause some used to do it back inna di time. Yuh know what I mean? I nuh get beaten fi dem things deh, 'cause I do dem first. Before everybody wake up, mi done do it long time. What's next? Yuh know what I mean? Yeah, man. So yuh must know, not too overbeat him still, a good youth. Yuh know what I mean? Apart from washing up di plate though, but. And a matter of fact, mi tell him seh him did fi bathe before him come down a yard and change him clothes. Anyway, pon di road mi a go still, so yo, gwaan home wid di mother and thing and thing. Mi mek some apple pick, mi send down come go now. Yuh alright though? Yeah, mi alright, yuh know. Tek yuh time, walk, walk, gwaan. Yuh mother catch yuh back up. Mi a talk to yuh mother then. Yeah, man. Mi hear seh from yuh and I left, yuh nuh fi find one next man like a mi, like yuh want back pon di property. Yuh know mi stay already, yuh know. Mi nuh like none ambitious people. Yuh understand? Yuh know seh what di idea and I recite it and seh, like how di bwoy get bigger, he should give yuh a daughter fi go and catch on a yard deh. Mi hardly can find it fi dis a one. And sometime mi call yuh and ask yuh fi money, yuh tell mi seh yuh nuh have none. Then when yuh want one next baby. But look pon di youth, how di youth a grow inna sufferation time, must strive. Yuh know, and push up life with harder, yuh know, fatter. But nuh worry yuhself bout dat, man. Yuh see, life, life is life, yuh know. And I realize, and I, di only thing wi can do, wi can do, wi can do. So if wi can get some youth, wi get some youth. Yuh know what I mean? Yuh really want one next youth from mi after yuh go left dat one yah pon mi? Not in my cabinet. Yuh born fi a pickney. Yes. Yuh understand? Yes, man. Big up yuhself, 'cause mi a bionic. Pon what day I a dream some number, yuh know. Mi just a try catch it. If mi catch di number dem, mi know seh mi can have a likkle piece a food, mi can come. Dat mean seh when mi seh, Ray, mi can maybe paint di house round fi yuh and give yuh money inna yuh pocket and give yuh a breathing pon top a it. A di same thing yuh did tell mi before mi get dat one yah. But mi get a likkle change and give yuh before yuh get dat one yah, so yuh nuh bad, yuh eat off yuh wallet. Yuh never know. Wait deh, from dem deh time deh, dis a bwoy a get big now. Yuh expect seh mi fi have dem deh money deh until now? No, a nuh dat, yuh know. Yuh know what yuh should do wid di money? Yuh should start a business wid it. Let dem buy some bags and cheese and sell it. No, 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 no shame, no, no selling. Yuh know what I mean? I do likkle mason work here and there, but I just fact seh, yo, Jamaica is a crucial place up and yuh nah get pay fi di work weh yuh do. If I was getting pay fi di work, mi woulda live inna di same house yah now, because mi realize seh through di money nah come in, yuh stress, and when yuh start stress and knock, mi cyaan stand it deh. A diss yuh diss mi, yuh nah talk di story right. Yuh diss mi and gone, so mi nah tek yuh back. Di bwoy big and a run up and down and a get trouble pon top a it, and mi know seh yuh proud a him, 'cause him a do good a school. Though him nah rake up some yard and him nah do this, but di bwoy a do good a school. Mi proud a di bwoy when mi see him test result come back. Listen to mi. A yuh a teach him down deh? Listen. Him haffi tek up him book once him deh round mi. Yuh understand mi? Let mi tell yuh one thing. Mi haffi tell yuh seh yuh a do a good job. Daddy, what happen? Wah gwaan? Yuh know seh deh a gwaan. Fi mi son, man. Bwoy, mi like how yuh a brown and a ketch up back mi complexion. Bwoy, 'cause yuh see when yuh did little, mi swear yuh had di jacket, but yuh still can be, anything can happen. But anyway, weh yuh see happen now wid di scamming thing? So, Daddy, mi deh pon di ends a scam wid di board and buck one giant, yuh know, Daddy. One big giant, yuh know. Seh money come a yard, Daddy. And di man lost mi client. And buy car and vaccine. And yuh a walk. But still, mi get one likkle piece a food, yuh know, Daddy, but yuh know dat nuh really enough, yuh know. Yuh understand? Dat nuh really enough, but swag can gwaan, although yuh like a drop off a shape and something. Yuh understand? Alright, some likkle piece a cheese, and I know it can do yuh, yuh know. After mi a rob so hard, eh? Jump all through people window, eh? Broke people car. Fi send yuh go a school and a dis yuh can come up come gi mi. Dad, mi tell yuh seh man lost mi. Better yuh put on badness, 'cause yuh nuh see mi put on badness, it nah work fi mi get old. Mi a go want yuh help, yuh know. 'Cause yuh nah go go so. Everybody can get vaccine and something and a drive and mi a walk pon mi two foot dem. Yuh nah go so, Daddy. Woulda love fi help yuh, 'cause yuh see badness, mi love di badness, but Yuh daddy nuh flexible like dem time deh when time mi a jump through window and a, yuh know dem freestyle. Go and do weh mi haffi do. So go, if yuh waan go and go mash a crime, mash a crime, 'cause mi love badness same way. No matter what, if mi even put it down, mi a go love it, 'cause wah inna mi blood cyaan come out. Even if mi turn pastor today, mi still haffi have a gun. Mommy! Yes, mi son. Ah. Hi, mi baby, wah happen? Seh yuh just come siddung, so come gi mi a hug, man. How long mi nuh see yuh? Oh, baby. How long mi nuh see yuh? Siddung. So weh yuh a go along wid? Mommy, life coulda worse, but yuh know mi seh a go and hold it easy. A go and tek time. Time will tell everything. But, Mommy, yuh know seh mi did a dial though. Some bwoy lost mi client. Tek him whole a mi money, Mommy. Buy all Voxy and Marcus and Crown and dem sitten deh. And lef mi fi walk pon mi two foot dem. What? Mi know yuh be like yuh father, yuh know. Mi hear yuh a talk bout Voxy and all type a something. Mi know yuh fi have dem things deh. Mi want piece a change can give mi, nuh know what yuh can do inna all hot and something, yuh can buy one fan. What? Things a gwaan fi yuh, mi bwoy. Mi lost mi last money, Mommy. Come on, mi lost it so. What, man, tell mi what? Come on, mi love money. Alright, mi see it here, yuh can buy yuhself one fan. Yuh know, yuh can buy, fix up yuhself same way. Alright, mi baby. Yuh understand? 'Cause mi know yuh nuh really look up to date. Di money can mek yuh. Yuh always a look out. Yuh see mi? So, Mommy, later gi mi a hug again. Alright, mi baby. Alright, later. Yuh hear, Mommy? Yes, mi baby. Mommy, love yuh. Love yuh too, baby. Alright, see yuh. Travel safe. Mi go up, mi call yuh and tell yuh seh mi good. Alright, mi baby. Alright, Mommy. Walk good. Wah gwaan, Daddy? How yuh doing? Yeah, man. So wah gwaan fi yuh, son? Yeah, man. Yeah, man. I deh just a hold a vibes pon di beach, yuh know what I mean? Yeah. So, mi have some likkle friend, mi have some friend from overseas, dem come down, so up a di room deh, mi come check dem, yuh know what I mean? So, mi spend one two day wid dem, dem book out one room fi mi, yuh see it? Yeah, man. So wah gwaan fi yuh though, differently? Yuh know seh mi go do di test fi di army, but mi nuh get di result yet. Mi feel seh mi gwaan good still, yuh know. Yeah, man. Mi waan to mek yuh and Mommy proud. Mi waan mek unu proud, yuh know. Yeah, man, a good move, yuh know. Anything fi a up move mek sense, yuh know what I mean? Yeah. Yeah, man. So, how yuh mother do? Mi just go look fi her, yuh know. She alright. And touch inna yuh water, but yuh know, yuh son, mi seh wait till night likkle though. But mi deh a go and hold it off though. See a money pon yuh though. Come link yuh fi yuh money, 'cause mi nuh have nothing, yuh know, mi dry. A nuh worry yuhself, man. Can get a thing, man. Go and do yuh thing, man. No matter weh yuh maths up. 'Cause we a look inna di future, we seh we want grand pickney, yuh know. So yuh find a good woman and settle down wid and breed her, man. Yuh know what I mean? Some pickney can come alright, set speed, yuh know. Yeah, man. 'Cause yuh see pon di Gideon deh, we want di youth dem. Yeah, man, mi have a nice likkle girl weh mi a deal wid, yuh know. But mi nah rush it, yuh know. Mi nuh ready fi no youth yet. Mi a go and tek it easy until, yuh know. Yeah, man. Alright, do yuh thing still, yuh know how it go. Yeah. Yo, Greg. Watch out, Olivia, wah gwaan? Oh, yuh know seh is a top up money mi did a look though. Bredda, mi nuh have no money, yuh know. Yuh top up something yuh deh pon it, yuh know. And a dat mi likkle old man a help mi out right now. Yuh know fi a gwaan so. A so yuh ever a gwaan from we a pickney, yuh know. Yes, a same so it go. From we a likkle pickney, always a tek things from mi, him never have nothing fi gi mi yet. So yuh know seh a dial man a dial, yuh know, so yuh know seh a bare money mi a go mek. Yuh understand? So just gi mi weh yuh a gi mi, yuh know, man. Yeah. Yo, mi nah go support di foolishness, yuh know. But hear wah, mi go gi yuh 1,000 outta weh mi old man gi mi. Hard working money, yuh know, bredda. Alright then. Hard working money, honest, hard, honest earning money dat deh. Alright then. Yeah, man. Do di right thing, cuz. Do di right thing, man, yuh see mi? A so yuh gwaan, yuh know. Oh, yuh pickney, yuh know. Normal place still, yuh know. Ah, yo, yuh know seh mi a sign up fi yuh army thing. Yeah, man. Yuh know seh though mi nuh too deh pon di Babylon thing, yuh know, di thing set, yuh know. Yuh see mi? Bwoy, so it go, yuh know. But mi a do di right thing still, yuh know. 'Cause mi nuh waan carry no illegal weapon pon mi, so mi a do di right thing. Alright, yuh know wi have fi weapon, although yuh know seh everything set, understand? Yuh fi behave yuhself though. Always, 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 my friend. Always, always. Okay. Alright then, mi will get back to yuh, yuh hear? Yes. Alright, cool. Greg! Yes, mommy. Come here. Yes, mommy. Mi want yuh fi go pick up some stuff fi mi down a di tailor. Mi did give him some something fi mi fi sew, and dem finish. Mi never pay him yet, so mi a go give yuh di money, and yuh pay fi dem and just collect dem and carry dem come. Alright. Yes, mommy. Gwaan and come back. Alright, yes, mommy. Memba fi nuh idle pon di road. Hurry up and come back. Gwaan. Walk in di corner. Mommy, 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 mommy. Wi get through fi di army, yuh know. Wi get through fi di army. Wait, yuh get through fi di army? Yes. Wait deh, wait deh, mi son. Wait. Why? Mi son! Why, mi good, good son? Mi pa. Yes, yuh get through inna di army. Yes, yes, mommy. Jesus Christ, mi haffi go tell yuh father. Why, mi good, good son? Look pon mi son. What a lucky thing yuh did tek yuh book. Yuh have ambition. Jesus Christ, God is good. Hey, wait deh. Mek mi go call yuh father. Wait. Mi go call yuh father. But, mommy, mi haffi go pack up mi things dem, cause mi haffi go lef now. Yeah. No, sir, mi go call yuh father. Wait, him look like him busy. Yes. Yes. Lord God, mi cyaan even mek it cool, it hot. Yuh son pass all a di test dem. Yuh mean fi go weh? So yuh nuh memba seh mi tell yuh seh him gone do di test fi go inna di army? Jesus, thank yuh, Father God. Yes, him pass dem. Him a go. Yes, him fi start work inna di army. Yuh sound like yuh nuh proud a yuh son so. Oh, mi think yuh never proud a him. Okay, him a come down deh come check yuh. Him a go come down there. Don't worry yuhself. Alright. Welcome, General. How yuh doing? That's what we are going now. Everything good? Yeah. Yuh nuh see Chopper try? Yuh know seh mi see bwoy go, a wah gwaan? Mi see him go up deh so, a wah gwaan? Yuh know seh though, mi and di bwoy a scam and di bwoy go collect him money. And all now him cyaan come a mi foot. Come give mi piece a money all now. That's a God. Up deh so him gone. Yuh know seh a same thing di bwoy do mi? Yeah man, same thing di bwoy do mi. Jah know. Alright, man, I deh pon di park front, yuh know, bredrin, out deh a look a load, yuh know. So if anything dem a trouble mi, yuh just deal wid it fi mi, seen? Yeah man, everything good, man. Any one a dem call yuh or trouble yuh, just call mi phone right away. Hold on. Inspector Leng. Weh yuh seh? Alright, mi know weh fi find him. Mi know weh fi find him. Mi a search him right now. Mi know weh fi find him. Alright, mi know weh fi find him. Hello? Morning. Just a minute. Yes. You know I'm looking for the boy, Oliver. You have any information on him? He has been creating a lot of problems, you know, and mi a look for him. And yuh know seh mi nuh know which part him deh. Alright. If you have any information, just feel free to call 311. The pretty baby. Good morning. Alright, police. Just be safe. And don't let me have to lock you up, alright? A joke, a joke. You're too young. Alright, so take care now. Oi! Better yuh carry yuhself, yuh know, bwoy. Yo, mi nuh waan kill yuh, yuh know. Mi nuh waan kill yuh, yuh know. Mek yuh gwaan alone mi, yuh know, sir. Mi know yuh mother long time, and I don't waan kill yuh. Oliver, better yuh carry yuhself, yuh know, bwoy. I don't waan kill yuh. Mek yuh gwaan, yuh know, sir. Alright, yuh give mi tough chat. Give mi tough chat. Give mi tough chat. I must swallow yuh. I must swallow yuh, bwoy. Yuh mother gwine bawl. Hi, good evening. Know seh a long time mi like yuh though. Bwoy, mi nuh have time fi dat, yuh know, mi just pass fi di army, and mi nuh have no time fi waste right now. Oh. But if yuh tek up yuh book, yuh hear? Yeah. No joke. If yuh stay inna school and tek up yuh book, yuh hear? Yeah, man. Alright. And mi dat father mi a link still fi deal wid dat ting fi mi. Alright. Daddy, mi pass di army, yuh know. Yuh pass di army? Yeah. A good something, man. A good mission dat, bwoy. Mommy over yah a pack up him tings dem fi mi go, yuh know. When mi see a likkle bag a cement dem and mi see yuh a go so, mi know seh yuh coulda do it. Mi never doubt yuh, and mi see yuh have good dedication. So mi know seh yuh coulda do it. Mi nuh surprise. So from yuh do it, mi seh, go and get it, go and do it. Mi appreciate everything weh yuh and Mommy do fi mi. Wi try do di best wi can. But yuh see, yuh mother was a good woman, but him mek people tell him story. Because if mi and her were in di same place, cause a true she never deh pon mi side, one a mi business go down, yuh know. Yuh understand? Well, mi coulda do more fi yuh. See, most a di time yuh a go a college and go through struggle, mi not all can find everything. But one ting mi like, yuh determination, man. Even when yuh nuh have no shoes, yuh a go barefoot. So, yeah, when yuh a go? A today mi a go, mi want one shoes. Mi nuh have no money fi get one shoes. Yuh know seh mi have a piece a money fi pay mi partner, but mi not a pay partner. What shoes yuh want? See if yuh can go a shop, go jog. So when yuh a go, yeah, buy one shoes. Yeah. Dat a $5,000. Buy one shoes fi $4,000 and use di rest a it pay yuh fare. Alright, Daddy. Yuh know what I mean? Daddy, yuh a go proud a mi. Mi hope yuh and Mommy proud a mi, Daddy. Yeah, man. God know, mi nah let yuh go. Yeah, man, mi proud a yuh. Yuh hear? See it? Alright. Alright, gwaan back. Weh yuh a go? Yeah. Wah gwaan, uncle? Yeah, man, a mi bwoy just come as bwoy pass and inna army now. Bwoy get inna army now. Bwoy gone up fi training. Yuh see dat laugh off mi seh mi get jacket? A fi mi bwoy, bwoy serious. Unu laugh now, no? Wi deh a hold it, man. Wi deh a hold it. Mi pass out a di shop, wi play two domino and, yeah, man, and drink two beer. Celebration. Alright, sir. Bun it down. Yes, Soup. Yeah, man, from mi deh pon di road same way, man. Mi nah lef until mi ketch di bwoy, man. Mi nah lef. Mi not even go a mi yard go bathe or nothing. Right now, it's a good ting seh mi carry one shirt pon di road. But mi still fresh same way. Still fresh, yuh see mi? Mi not even waan lef. Cause da bwoy deh nah kill nobody else, yuh know. And di bwoy, mi seh di bwoy lucky, yuh know, Sarge. Mi a tell yuh seh mi almost buss out him head, yuh know. Mi seh mi a crawl pon di ground, mi a crawl pon di ground and stay so, Sarge. Not even sleep, mi nah sleep, Sarge, mi a tell yuh, man. Mi a wait, mi deh so a wait. Mi a gwaan normal and wait fi him, man. Alright. Mi call yuh if no info come up. Yeah. Dem a move. Let it go now, man. Coulda kill yuh, yuh know. Mi allow yuh mek yuh live, yuh know. Yuh understand? Yuh understand? Mi allow mek mi live. Yuh understand? So mek mi live. Yuh see mi? Yo, Sarge. Mi quit, yuh know. Yeah, man, mi quit, man. Mi a send in mi resignation letter, man. Mi nah mek dis a likkle bwoy a tek my 3 pints. Mi quit. So, hear wah? Wi chat likkle bit. Mi nah do it. Mi cyaan do it. Bwoy, nuh play wid yuh father so. Yuh nuh know seh yuh lucky, cause mi did have mi weapon, bwoy. Put yuh down. Wah yuh a do? Memba seh a mi mek badness, yuh know. Come wid a likkle finger and shub. A real gun mi carry round yah, man. Toe to toe. Siddung, man. Siddung. So weh yuh tek back bush fah? Bwoy, Daddy, yuh know seh though, di bwoy dem tek weh mi client other day, yuh know seh mi slap dem weh though. And mi nuh waan too. Wah yuh a seh? Mi son turn badda man. Daddy, mi nuh waan too siddung pon di front line, yuh know. So yuh know when a come down now, yuh haffi go start live a bush. Because listen now, no, when unu a grow now, mi a tell unu seh if yuh a come inna di badness, yuh haffi mek sure yuh stay pon one. Yuh cyaan deh do both. Bad man a bad man, good man a good man. So yuh know wah yuh a go do now? Yuh haffi go live a bush, cause if dem see yuh now, prison nah miss yuh, yuh know. And when yuh go a prison, one thing mi can tell yuh seh, nuh drop no soap up deh. One more question. Yuh see if yuh get ketch? Yes, Daddy. Mi a nuh yuh father. Yes, Daddy. Alright. Alright, man, chop out here. Alright. Mommy. Hello, I'm coming. Mi son, mi son, mi, what? Mi good, good son. Turn round, turn round, turn round, turn round. Jesus. Hey, mi glad seh yuh come out successfully. Look pon mi son. Why? Lord Jesus, thank yuh, Father God. Thank yuh, Jesus. Mi son a good, good soldier. Mi glad yuh did tek yuh book. Mi glad yuh listen to mi. Look deh, look at yuh. Come out very successfully. Mi like it. Mi like it. Mek di whole world see yuh. Lord God, mi bright son. Yeah, man. Mi nuh want nothing fi do yuh, yuh know. Yeah, mommy, mi glad di day seh mi go a school, yuh know, mi glad. Cause right now, see, a mi dream mi a live right now. This is what I wanted. And mi, I'm right, mi don't know how much to thank yuh. I don't know how much to thank yuh, mommy, but a Jah work. Thanks. Yes, thank God fi Jesus. Thanks, mommy. Mi feel good. Mi happy fi see yuh, mi happy fi see yuh. Look pon mi son. Look pon mi son. To di world, look pon mi son, mi good, good son. That's why children must listen to dem parents. Yeah, a Oliver mi come fah, yuh know, so mi, yuh know, so just come by fi just lef mi bag and check up pon yuh. Oliver? Stacy likkle thiefing bwoy? Dat deh thiefing worthless bwoy deh weh Stacy have down deh, and him a shield him all di while? Yuh see how much time people warn dat woman bout dat child? Now him grow up as a thief and a criminal. See it deh? Police all over di place a look fi him. Civilian deh look fi him. Everybody deh look fi him. Di bwoy deh pon di run. Him wanted. Yes, alright. Put on yuh mask and be safe. Alright, ma'am. Alright then. So how up a army, dem a deal yuh good? Yeah, man, everything good, man. So weh yuh a deal wid? A one Oliver mi a look fah. How him deh yah now? Mi hear seh him down yah a do whole heap a crime. kill off whole heap a people and dem send mi fi him. Oh, dat youth deh. Yeah, him name mix up inna some things fi true still, yuh know what I mean? I tell yuh, try wid di youth dem, but I guess him mother nuh do di best job weh she coulda do. But anyway, be careful, 'cause if him a kill off people, him can kill yuh too. Yuh know what I mean? A just human being seh we, yuh know what I mean? No, man. A nuh so it work fi soldier. Wi can dead if wi get permission. Be careful though. Anyway, I a go a my yard still. A di goat dem mi go check pon and ensure seh everything dem alright, yuh know what I mean? I go a my yard. If yuh see one goat thief a thief none a mi goat dem, I hope yuh get permission fi shoot dem too. But anyway. No, yuh haffi do it di government way. Yuh cyaan do nothing behind it, yuh know. Mommy! Mommy! Wah, baby? Somebody a gwaan. Easy. Yeah? Know seh mi just chop di line though. Nuh tell no joke. Mi just mash up di bwoy dem too, yuh know. Di bwoy dem? Yeah. Just mash up di bwoy dem a while ago. So wah a go gwaan now? Right now, police and soldier a look fi mi, yuh know. What? Yeah, man. Then if yuh want it, baby, yuh cyaan go stay here. Yuh haffi go, go weh go a country right now. Pack up yuh bag and leave. So yuh cyaan go stay here, baby. And mi nuh want yuh, listen. Yuh haffi go pack up. Deh so it deh. Right now, mommy, right now, a stress and problem right now pon mi, yuh know, mommy. Stress, stress, stress. But I want piece a money, yuh know. Yuh understand? Mi a go get it. Just do weh yuh haffi do, mi a go shub out lef yah. Then mi a tell yuh seh yuh haffi go leave, yuh haffi go pack yuh bag and go a country, 'cause yuh cyaan stay yah so if police and soldier and everybody a look fi yuh. Still, mi haffi do, yuh know. Yeah, baby. Don't move, yuh know. Don't move. Come round yah so. Come round yah so. Lay down deh so. Greg. Greg. Put yuh two hand behind yuh. Greg. Yuh can answer, yuh know, Greg. A yuh friend, yuh know. Yuh know him from yuh school days, yuh know. A murder, top murderer this a most wanted. Yuh a tell mi fi tek it easy wid murderer, top murderer. A yuh friend yuh a deal wid so, yuh know. What yuh mean? Nuh bodda kill mi pickney in yah. Put on Mi nuh know fi put it on. Mi nuh know fi put it on. Yuh a kill mi pickney. Mi nuh know fi put it on. Mi nuh know fi put it on. Yuh a di soldier, put it on. Go on deh so. Go on deh so. Go out deh so. Go out deh so. Murder. Mommy, mi ribs, Papa. Put on round yah so, bwoy. A 2 year wi a look fi yuh, yuh know, bwoy. 2 year. A belly button. What yuh haffi do mi so? Pop. Bad man nuh cry, yuh know. Bad man, top murderer nuh cry, yuh know, bwoy. Top inna it. Turn over. Take him out, man. Take him out, man. Take him out. Whoa, stand up. Greg, a so yuh a deal wid mi pickney. A yuh friend from long time, yuh know. A yuh friend from school. Change all yuh colour, look how yuh get brown, bwoy. Yuh bleach out. Memba seh a mi, my youth. Memba seh mi Oliver, yuh know. Memba seh mi a yuh friend, my youth, a par, my youth, and play marble together, my youth. Yuh nuh haffi a deal wid mi so, my youth. Just give mi a chance now. Life imprisonment yuh a get. Oh, Greg. Yo, mi can't tell mother something before yuh can go down so. Mommy, come here, mi have something want tell yuh, yuh know. What yuh a tell mi, baby? Tell us. Ah! Why? Jesus Christ! Why? Yuh should teach mi right, yuh know. Yuh know, yuh should teach mi right, yuh know. Everything bad mi do, yuh know, yuh shield mi, yuh know. Yuh should turn soldier like dem a man, yuh know. See now, mi a go spend life imprisonment, yuh know, Mummy. Everything mi do dat bad, now, Mummy. Yuh shield mi, yuh know, Mummy. Yuh nuh teach mi right, yuh know. A seh, yuh know, mi a go spend life imprisonment, yuh know, behind bars, yuh know, Mummy. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Dem seh di kids dem gonna live what dem learn. And I believe in that, and that I'm concerned. Dem seh di kids dem gonna live what dem learn. Big up yourself, and as always, thank you guys for subscribing and hitting that notification bell. All right, remember, we have our GoFundMe campaign going on to make sure we can buy new equipment and we can help to grow our channel. So remember to hit the link in the description so you guys can go and support the GoFundMe. And if it's a case that you can't afford to make a donation towards the GoFundMe, you can share the link so persons can see it, and if they're interested, they can donate. Glory be to the Most High, give thanks to life, burn it down to the ground. Yeah. Well, this movie is Don't Spare the Rod and Spoil the Child. You know what I mean? So, where this is concerned, they have a lot of parents out there that have done their best and still the child still do the wrong. So those parents are not at fault because you only can do what you can do. You know what I mean? But some parents did not teach the child the right way. When you do the wrong, you know what I mean? It's all on you. You know what I mean? So teach youth dem the right way, how to grow, so we can get a better Jamaica. You know what I mean? Start from dem young, instill knowledge into dem and tell dem that they are the future and what they should become and dem choices that they should make, make it be a peaceful one. You know what I mean? For a better Jamaica. That we a aim for, you know what I mean? So this is just a movie showcasing some things, you know what I mean? So parents are not always at fault of how the child become, but sometimes they are, you know what I mean? So give credit where credit is due. So big up my mother and my father, and you know what I mean, for how dem bring I, you know what I mean, I survive it. Alright, so I would like to say big up all the sponsors dem. Big up Damian, big up Jules, big up Antoinette, big up Tats and Franco, big up Navlet Reed. There's so many people that have made done contribution and donation. Big up unu self, unu know unu self, you know what I mean? Big up Selena's World, you know what I mean? Big up D-Boy, you know what I mean? And all dem also check in pon the live. Everybody pon the live, big up unu self, unu always make the live turn up. And I want to say a big thank you to everybody that has been supporting what we have been doing, especially sharing up the content. And if you have sent in a donation, I want to say a big thank you. All right, we want to say a special thanks to Jules. Definitely, you have been doing a world of good for us in terms of helping to mobilize certain things as it pertains towards the channel. All right, we want to also say a big thank you to Antoinette. She has been helping us in terms of helping to grow what we have been doing. And I want to say a big thank you to Damian. He's one of our long-time subscriber. He's one of our long-time supporter that has been supporting the movement. We want to say a big thank you to Elaine. She is one of the person that is making sure she share up the content and she keep on watching and supporting. We want to say a big thank you to Laverne also, and to everybody in Canada, America and England. Big up unu self. Thank you guys for supporting. And as I say, if you have sent anything to the GoFundMe, I'll try see if I can screenshot the names and put them on the video. So big up unu self. Continue to support the movement. Yeah, man. So, yes, people, my laptop up already now, so start put out back some new video now. So, can start watch back Paradise Nation Entertainment. Just put up one video we do, we go Portland, that's our latest. So we kinda try to make them longer now. So remember, subscribe, like and share Paradise Nation Entertainment. Gwaan normal. Curious King, Richard Bunflix, Jammy One. I say it is what it is, and then it does what it does. Spread the love, but Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Dem seh di kids dem gonna live what dem learn. And I believe in that, and that I'm concerned. Dem seh di kids dem gonna live what dem learn. That is my concern. When dem thief, tell dem dem do di wrong. Teach dem bout dem history, tell dem where dem come from. Education, nuh bodda turn no gunman. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Jamaica smile. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Smile, smile. Somebody really need to hear this. World did love. Somebody really need to hear this. The world need love. Wi nuh want no more crime down yah. Wi nuh want no youth a die down yah. Wi nuh want no more gun down yah. Wi want fi see some fun down yah. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Mek Jamaica smile. Don't save the rod and spoil the child. Better yuh teach dem till the soil. 'Cause blood wi run like River Nile. I man smile. Teach di youth dem right way, yeah. Every day, yeah. I love to see the kids dem wanna play. Every day. Don't stress dem out. Don't let dem out before it's the right time. Don't mek dem be no breadwinner. Don't mek di 5-year-old up on di road a seek fi dem dinner. Don't save the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Teach dem till the soil. Whoa. I hope you understand that it's hurting me to see the youths dem not reaching dem full potential fi reach dem destiny. No. Don't spare the rod and spoil the child. Blood wi run like River Nile. Better yuh teach dem till the soil. Let Jamaica smile. Trouble Star. Mi tell yuh, mi tell yuh, mi tell yuh, mi tell yuh, mi tell yuh seh right now. The whole place is like a wall. I see no love fi di youths dem at all. Now dem get vile now. Dem want fi kill down to di child now. Mi tell yuh, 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 mi tell yuh. Jules Production.